Halo guys, hai, ketemu lagi bersama aku Rahma. Hari ini aku mau makan pop mie kuah doer 2 cup sama acar timun. Oke, ini aku tuang dulu di sini ya guys, pop mie-nya. Takut tumpah. Wow. Satunya lagi. Enak banget pas hujan-hujan kita makan pop mie kuah pedes. Katanya sih ini pedes ya. Aku baru nyobain sih ini. Pernah viral sih kayaknya. Wow, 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 wow. Ini juga aku mau tuangkan ya guys. Wow.
Seger banget guys. Oke guys, cukup di sini video aku. Terima kasih untuk yang telah menonton video aku hari ini. Oh iya guys, jangan lupa di komen, like, dan subscribe ya guys. Dadah, see you.